Kaulâ tanya ka sampèyan. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan nèka maso' ka zaman lik-tabâlik, ta' ghi? Bâdâ mangkèn na'-kana' nèka bângal ka rèng towana. Yâ, jadi kok jawaban sè sèpa? Mon sampèyan ngoca' bâdâ, sala. Bânnya'. Bâdâ lakè'an tako' ka binèna. Mangkèn kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, utamanya Al-Habib Mustafa Al-Khidhib, sè dhâri Malang, sè ampon bubar, malar moghâ beliau èparèngana salamet. Amin. Tor èlmo sè ampon èpadâpa', malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Amin. Sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ ulama, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè akompol è pasemowan molja è malem arè samangkèn sè malar moghâ èmolja'aghi sareng Allah. Sè molja panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Tahun Baru Islam 1445 Hijriah. Sè molja sadhâjâ seppona dhisa, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan èyadhini sareng Allah kaangghuy bersama alaksana'aghin sèttong kagiatan sè ka'dimma kagiatan ka'dinto parlo èdhi'-odhi'in sareng kaulâ bân panjhennengngan mènangka sebagai pembuktian dan sebagai pengumuman bahwa identitas kita adalah orang Islam. Salah satu sifat manossa ka'dinto adalah pasti bangga terhadap kelompoknya. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Jadi, setiap kelompok itu pasti akan bangga terhadap kelompoknya. Bilâ kaulâ bân panjhennengngan justru bangga terhadap kelompok lain, berarti ka'dinto ghun sot-nyosot. Tapè bilâ kaulâ bân panjhennengngan bangga terhadap kelompok kita, berarti kita memang betul-betul beridentitas. Bânnè ghun pèra' Islam KTP malolo, tapè memang luar dâlemma, kora'an, dârâna, tolangnga ka'dinto adalah Islam. Malar moghâ dhâr Islam terros. Dhâr ta' lè-ngallèya. Anapa mara rabu? Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, nasib keimanan kita ka'dinto betul-betul harus dipasrahkan kepada Allah. Karena sè andi' atè ka'dinto Allah. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan nalèkana sholat, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èparèngè sèttong du'a, "Ya muqallibal qulub, Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Wahai Zat yang Maha Membolak-balikkan hati, tsabbit qalbi ala dinik. Tetapkan hati saya atas agamamu, ya Allah. Karena terus terang, para tarètan, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, nasib ka'dinto ètantowaghi di akhir kaulâ. Maka kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ghi' ta' èpangghi. Akhir ka'dinto, khatimana ka'dinto, napa husnu, napa su'u. Malar moghâ husnul khatimah. Amin. Karena ka'dinto para rabu ndak ada yang bisa menjamin. Dhimèn bâdâ ulama sè ta' bu-ambu nangès. Pas bâdâ santrèna mator, "Ya Aba Muhammad, alaika birraja, fa inna maghfiratallah awsa'u min dzunubik." He Kèyaè, Aba Muhammad, ta' langkong panjhennengngan jhâ' nangès malolo. Pabânnya' pangarep ka Allah. Pangaporana Allah, rahmat Allah ka'dinto ghi' lebbi luas tèmbhâng dhusana panjhennengngan. Maka kemudian kèyaè ka'dinto madhâbu, "Engko' sè èkatangèsè bânnè urusan dhusa. Engko' ghu-lagghu mon matè bu-tebbhu karena dhusa resiko. Berarti konsekuensi logis. Tapè bilâ engko' dhâggi' matè rè ta' nyambi iman, lè padâ arepan polè. Padâ bân HP ècas adâ' remma mon jhât la baterena sowa." Bhender? Ta' maso', la 2% mon. Ngaghâ'-ngaghâ' ollè 50% toron, druk, drop pon. Maka kaulâ bân panjhennengngan harapannya adalah, mon ghi' iman ka'dinto ghi' bâdâ, abâ' makè alako dhusa rèken toron, yengkus. Ka'dinto bisa yazid. Karena pajhât iman ka'dinto al-imanu yazid wa yanqus. Ongghâ toron, ongghâ toron. Kèng wah, teret-teret kadhâ' ghi' buru-buru. Orèng pamatè. Kalau bânnè rèng ghâtè ghi' buru. Matè enna'. Bânnè. Sara'an bân atowa. Dhâddhi makè èjâgâ, jâ', wah. Wah, bân, sampè' èteng-rèteng. La haula wala quwwata illa billah. Sènga' mon ngembuwâ kèyaè, jâ' sapanèka polè. Allah, monggo. Udah ta' nyaman. Jâ' arapa kè ngajar. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sè parlo èkaghâli adalah mènabi baterè ka'dinto ghi' bâdâ, nèka ghun karè parlo ècas. Carana ngecas nèka cem-macem. Èngghi ka'dinto nga' mangkèn nèka ngecas, nah. Dhâddhi mangkèn ka'dinto ngecas, bro. Lar moghâ ongghâ. Amin. Baterè ter ta' rosak. Amin. Malè bisa 20%, malè bisa 30%, malè bisa ghu-lagghu bisa 100%. Amin. Marè ècas, terserah pamakèyan. Mon pamakèyanna sèpa', ta' patè boros, ta' maènan Facebook, ta' maènan TikTok, ta' rèka rosak. Kè mon pas ghânèka èkamaèn kabbhi semua aplikasi, setengah jam tadâ', cas pon. Nah, salah satu fungsi Dâri pangajiân ka'dinto, ghulâ bân panjhennengngan mangkèn ka'dinto èkarangkèng. Bân pangajiân, mangkèn panèka èkadhâli, ètalè'è, kadhi ponapa ghulâ bân panjhennengngan sè bisa istirahat alako dhusa selama kita bâdâ pangajiân. Jadi, nèka mon pangajiân di sejam setengah, berarti sejam setengah kita ndak berbuat dosa. Dan ini mahal loh, Pak. Karena kebanyakan ka'dinto bi-nabi di luar pengajian, di luar majelis, camporan. Bisa maksiat, bisa ta' maksiat, bisa ta' maksiat, bisa maksiat. Kong-langkong mangkèn di zaman yang sudah canggih kaya mangkèn panèka. Gimana kamu dhâddhi? Maka dari panèka ghulâ bân panjhennengngan harus bisa hadir semampu kita ke majelis-majelis sè ka'dimma ghulâ bân panjhennengngan èkarangkèng sè ta' alako dhusa. Majelis ponapa, Kè Muslim? Salat berjamaah. Majelis, Kè. Majelis. Ma' èkoca' majelis. Iyâ kan, toju', Kè. Kan ghânèka kompolan, Kè. Kompolan sè masalamet, pondhuk, kan kompolan. Jadi tempat-tempat yang seperti itu. Atau dalam istilah sè lebih spesifik lagi, nyarè embiyan nèka kebun-kebun sowarghâ. Nga' mangkèn kebun-kebun sowarghâ. Raudhah min riyadhil jannah. Ghulâ bân sampèyan mangkèn ka'dinto para rabu, èngghi ka'dinto. Kita itu narta' bi riyadhil jannah. Narta' fi riyadhil jannah. Amba mangkèn nèka, nyarè rebbhâ. Ngakan mangkèn. Ngakan ponapa? Èlmo sè èparèngaghi sareng Habib Mustafa, sombhângan sakonè' dâri ghulâ. Sakonè' jhâ' nampong kan to. Anu tamo marè. Kan sè konjhung kadho sè kasih jauh, hampir 2 taon. Bi' ghulâ sabu semma', kan aolèng. Dâ' emma'. Sè ngonjhâng è roma semma' bhunten nèka. Jhâ' ghulâ makè co-koco mon è Jember bisa, jhâ' la kaloppaè kabbhi. La abit ghân tadâ' è Jember. Iyâ, dâ' emma'. Nah, ghulâ pernah onjhângan kantos sè bisa pernah ta' hadir èngghi. Èngghi, saporana sè keluarga ghulâ di rumah sakit, ya. Biasa jhâ' pegghel. Iyâ, ma' bâdâ rèng-ghâring kènèng kok rembhâk nèko. Pon, sè pentèng ghulâ mangkèn niat nyerra otak. Pon, para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Kèto apa kita? Kita nèka ngakan mangkèn. Adhâ'âr. Mangkana bâdâ ulama dhimèn, mènabi lastarè mèreng pangajiân, lastarè ngèdingngaghi pangajiân, lastarè ngajhi ka kèyaè, ka masyayikh, langsung du'ana persis bân du'ana orèng marè ngakan. "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin." Bâdâ sè marèksanè, "Aduh, ghânèka sampèyan jhâ' ta' ngakan." Bâgi buru. Ngakan apa? Baik. Itu adalah makanan rohani kita. Karena kita itu terdiri dari dua unsur. Unsur kasar, unsur halus. Jasmani, rohani. Rohani kenyang ghulâ mangkèn marè pangajiân. Karena alhamdulillahilladzi at'amana. Iyâ, mon ta' maso' ka bâlâ, la. Kan begitu. Ilmu ka'dinto kan aèng. Mangkana sampèyan mènabi amèmpè aèng, ka'dissa' rata-rata ilmu. Mangkana aèng nèka ngodi'i, gitu. Jadi, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy." Kulla syai'in hayy. Hayy, odi'. Mon hayy nèka odi'. Hayy. Terus odi'. Saya jadikan, kami jadikan itu setiap sesuatu itu dari air. Setiap sesuatu yang hidup itu dari air. Ghulâ mon mèyarsa sè odi' kan dâri aèng, ya. Sè odi' napa, nèng? Bâi. Mangkana ghulâ bân sampèyan kan ta' ollè bong-sombong. Mon sombong ètegghur bân Allah. "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat tara'ib." Dâ' emma' ma' bong-sombong. Èkaghâbây dâri apa? Aèng mannè. Bocem. Kèng nyama. Apa keluar mana? Bukan ghulâ bân ta' jujur. Bâi mon ta' nyamana kabinèn, yâ. Bhunten, ghi, pana. Apa? Bhunten, ghi, bhunten. Yâ, ma. Pangoca' ma' rusu, ghi. Mon nyapa? Nyok-nyok, ghi. Ten. Ghi bâjjhi'. Ma' dhâddhi dina orèng jhâ' dhibi' kèkèr ka sarong èsessangos malèngot. Mon sampèyan, yâ, kadhâng bâgi binè sè sessa. Lah iyâ, yu. Sampèyan sè nyessa. Sampèyan la dhâddhi korban. Lagi soro nyessa, bhender, yu? Mandhâk, Bang. Ta' bisa jawab, Bang. Bang, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kaulâ bân sampèyan dhibi'. Ngghi? Kita itu juga, unsur tubuh kita itu yang paling banyak air. Mangkana mon korang aèng, bhâi koca' dehidrasi. Kekurangan cairan. Betul? Mangkana, mon bâdâ orèng andi' roma, semma' bân songay, bânnya' aèngnga, somor nèngkè, kèng kalowar aèng. Pas ternyata para rabu aèngnga jernih, ghâruwa makè ghi' ta' maso' ka akhèrat. Sowarghâ. Sowarghâ. Kaulâ sè ècompo' nèka santrè, adâ' abina aèng. Mellè, gratis, mellè. Atangkiyâ. Sampè' lèma' saarè, lèma' tangki, 10 tangki. Ghi', ghânèka dhâri aèng ebbor, ebborna lèma'. Pas ghi' ètambâi aèng tangki. Bânnè abit. Yâ. Apa kan biayana aèng berapa? Dhinèng santrè mon mandi, bânnè mandi biyasa, terro ghâddhing-ghâddhingè mandi. Ta' èman sakalè, jhâ' ta' terro mellè. Èghighirna jhâ' rèng, èghighir tako' ambu. Dhâddhi, èpatè'è, ta' èpatè'è sakalè kadhâng pèt. Aèng nèka sowarghâ. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan mènabi maso' sowarghâ pas diibaratkan oleh Allah, dijelaskan oleh Allah, "Tajri min tahtihal anhar." Jadi, mengalir di bawah sorga itu adalah sungai-sungai. Jadi, aèng bâdâ jhât sowarghâ. Mangkana, yu, sampèyan sè la tobu dhâri aèng, sokkorè. Lha, jadi. Sampèyan mèkkèrna ka kassa mono. Padahal kaulâ jhât ka kassa kèya. Sènèk, ayo. Sampèyan kan tokang ra-kora. Aja. Nah, ya, sampèyan kan tokang ra-kora. Tokang sa-sassa. Sè èkabhuto ghânèka napa sampo napa aèng? Iyâ, maghi lèlè ghellâ'. Sampèyan mon jhât sè èkabhuto panèka aèng, para rabu, berarti sampèyan panèka mon bânnya' aèng sè bâdâ mangkèn panèka, è kanto nèka mon ca'èpon dhân kaulâ, alhamdulillah. Panjhennengngan nèka para rabu mangkèn nèka ollè sowarghâ kèng èsabâ' nèng Mumbul, bhender? Èngghi. Sowarghâ kèng sè bâdâ è Mumbul. Malar moghâ sampèyan termaso'a sowarghâ sè bâdâ nèng akhèrat. Engko' sarè. Dhâddhi kaulâ sarè kaulâ. Tako' kaulâ ta' tatemmo bân sampèyan. Sarè ser-ser. Pola mè' ètemmo è bâbâna perrèng, pola. Rèng kanto nyamper. Teret. Ngoca' sampèyan, marè ngakan, Kè. Enten kita ngakan. Torè noro' ghulâ. Kèng jhâ' ngoca' èngghi, tako' sampèyan sè cècèr. Kèng insyaallah mon sampèyan enten salamet. Laèn, Bu. Laèn, laèn potongan. Potong sampèyan, anu, sepak. Sepak. Lar moghâ terterrosa sepak. Sampèyan nèka mon can potongan, sepak salpak. Sepak salpak. Insyaallah, jhekjhek kaulâ ka sowarghâ. Amin. Kèng kaulâ bâdâ sè matorraghi ka sampèyan, siap? Siap. Siap? Siap. Bâdâ tello' kalakowan sampèyan jhâ' tinggalaghi, terutama nèng zaman samangkèn parappa'na salbut. Wa qala ba'dul arifin, mèlè maso' sowarghâ, yo. San mèsan sepak bân salpak. Wa qala ba'dul arifin, "La anfa'a fi hadzal zamanil ma'kus al-mankus min thalathati asya'." Tidak ada yang lebih bermanfaat di zaman yang sudah semakin terbalik-balik, sebagaimana judul sinetron Dunia Terbalik. Dem aja. Ya, coba, coba, coba. Dunia terbalik. Sè samangkèn ka'dinto dunia mon pon terbalik. Tidak ada yang lebih bermanfaat daripada tiga pekerjaan. Kaulâ tanya ka sampèyan. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan nèka maso' ka zaman lik-terbalik lagi. Bâdâ mangkèn na'-kana' nèka bângal ka rèng towana. Ya, jadi kok jawaban sè sepak. Mon sampèyan ngoca' bâdâ, sala. Bânnya'. Bâdâ lakè'an tako' ka binèna. Mangkèn kok. Bâ, sampèyan mon ta' tako', ta' labinè, Ka'. Lebbi dèttong ta' ghi. Ya, ta' tako', ya. Padâ bân ghulâ. Ya, nang. Sampèyan nako'. Cukemmi. Arepon èrasanè. Tako' nako'en. Buru. Wah, tadi ngaji. Wah. Bâdâ mangkèn panèka morèd otabâ santrè korang ajhâr ka ghuruna. Ta' la tabâli. Dhâddhi mangkèn nèka zamanna orèng lik tabâ. Berarti mangkèn nèka zamanna lik tabâ. Tello' lakonè. Jhâ' nya'-bânnya', tako' dâlâ ta' èlakonè. Sèttong, kasratul istighfar, ana al-laili wan nahar, pabânnya' maca istighfar siang malem. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Lanjhâng ghâllu, Kè. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah, enga' roti bulatos, kasa. Astaghfirullah, ghellâ'. Astaghfirullah, roti bulatos kan begitu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ini astaghfirullah nanti. Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Sayyidina Umar bin Abdurrahman Al-Attas, ada, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Tadâ' adim, Mak. Mon kèng jhâ' ghâ-bâghâ polè. Astaghfiru. Ya, itu apa-apa nunggu. Otaba, Astaghfirullahal'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Otabâ èbâca, astaghfirullahal'azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Padâ bhâi. Yâ, ta' sala. Ta' kèra maso' ka polisi. Bâca. Lanjhâng ghâllu, Kè Musleh. Ghilâ ghânèka pon astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kaulâ ta' onèng nyama acara Madhurâ. Mumbulân, yâ. Disapre. Jadi umbul, yâ. Umbul. Umbul. Ada umbul. Umbul. La haula wala quwwata illa billah. Oh. Coba apa? Tapi sè ngalèng, yâ. Jhâ'-jhâbâ kan rèng cè' Madhurâ, yâ. Dari mana, Mas? Dari Jember, yâ. Jember mana? Ompul. Ya Allah, ta' soron, yâ. Bân ma' ghi' bârâs, bân, no. Ketabâri mondhuk è roma ta' mondhuk. Iku lè ketabâri soro mondhuk è roma. Alhamdulillah. Ketemu polè. Nah, mana mbiyan ngene kan? Lah, boleh juga. Kamma jalanan mbiyan. Ka roma jalanan gitu. Lah, mana? Lah, mana? Jalanan. Beri roma. Bahasa apa? La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah, rèng seppo ghi' cè' sehat, yuk. Ghulâ kok bisa atowa ngambil, no. Wah, cuma terlanjang umur ghulâ, no. Gitu, loh. Ngerti? Lagi kenceng, kan? Wah, para rabu sebutan dulu. Anu, boleh ngaji, ngaji lereng dulu mulai tuh. Aku tadi sih tak kalau masih pemondhuk rower. Pak Serem kan, Pak Din. Iya, Pak Din. Iya, iya, Pak Din. Bestie, kenal. Oh, bestie, bestie. Arè sako berkongko gitu dulu. Ini col kan. Orang. Aku lagi nggak smackdown dulu. Kiai ini lemes, no. Berkong, aduh, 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 ya Allah. Berapa tuh, aduh. Ora ta' mèlo binè iki. Bang, istighfar. Panjhennengngan ghânto sè kakaènto, kaulâ tanya ghi. Panjhennengngan ghânto akalambhi sè èangghuy, nèra sobbhân sè èangghuy, èangghuy. Kan marè sessa. Lalu istighfar. Istighfar. Mon la marè sessa, orèng ma' lè pernah apolong, lè ta' cè' bâuna. Bâri' parfum, Pak. Otabâ ghuy-ghuliran dâro. Napa, ko? Sè nomer duwâ'. Wa katsratus shalah 'alan nabiyil mukhtar. Pabânnya' maca shalawat. Oh, Pak. Huh. Ghenna, sepa', ghântheng. Arè. Ngono apa? Ya, jhâ' bhândhing bân nèka, ya. Arè katoronan Kanjeng Nabi, ya. Arè asli katoronan Kanjeng Nabi Muhammad, Habib Abi Mustafa Al-Ghazali. Arowa bâdâ katoronan Nabi kèng bâk awwal, Nabi Adam. Bâdâ ghi katoronan Nabi kèng bâk awwal, Nabi Adam. Kan ta' toman mabâdâ reuni, ghu. Sompa bâdâ perkumpulan Bani Adam, berapa orang? Ta' paham saonjhâng sadhunnya. Maghi syukur saonjhâng. Nèka jelas. Habib Mustafa Al-Khalil. Malah, nèka dzurriyah Nabi. Lho, ada temu. Jelas aja, Pak, kan. Jhâ' ghellâ' nampa depan bano. Nah, daripada keturunan, ada keturunan Nabi sibuk awal nih. Jadi ini kan, ya, yang kita latihan. Nèka Al-Husaini. Mènabi kèyaè kadhi Temporan apa Al-Hasani. Jadi keturunan dari Sayyidina Hasan. Mènabi beliau nèka keturunan dari Sayyidina Husain. Jadi para masyayikh-masyayikh Wali Songo keturunan dari Sayyidina Hasan. Nèka Sayyidina Husain. Paham? Ya, Pan Martima, Pan Martima. Ya, padâ bân ghulâ. Ya, ghulâ rèng Tisari, Kak. Apa ghulâ ta' rèng Jenggawah? Rèng Jatisari, ghulâ Jatisari, Kerajaan, Kecamatan Jenggawah. Padâ bân empèyan. Ada ta' temmo loloncu. Ghulâ nèka Muslim nèka ana'na rèng tani, kèng akabin ka Madhurâ. Èngghi, alamar pottrana kèyaè. Ètarèma. Ah, sèngko' ta' saktèyan bân panadhim. La, la, la. Kèng wah ghulâ kala nyok-nyok. Omong beliau Al-Husaini. Kèyaè Temporan, pas lama kasè kèyaè pesantren kantun Al-Hasani dari Sayyidina Hasan. Ghulâ pon mèyang. Èngghi, Pan Mardina, Pan Mardino, èngghi. Bilâ di. Ya bener. Masa, ini lagi. Masa ghulâ pon mèyang lambâ' bisa mèlè, kodhu kalowar dâri eppa' bân embu' sapa? Apa? Ola-ola, ya. Mon padâ mèlè, padâ terro dhâddhi mèlè dâri sè mapan. Yang lèbâ kalowar dâri Pan Mardino, Pan Mardino. Ya bener. Maso' polè. Ta' bisa la, Kak. Syukuri apa yang ada. Dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Apalah kita mau berpikir sesuatu yang memang sudah terjadi? Betul? Wong kita mau menjadi apa, kita tidak bisa menentukan. Hanya Allah yang bisa menentukan. Kalau hidup kita sudah tidak bisa kita tentukan. Kita harus lahir dari ibu siapa? Kita harus punya ayah siapa? Apalagi kita mau berpikir masa depan kita mau bagaimana. Jhâ' rèng bâ'-abâ'na odi' kita bisa mikir. Lahir dari eppa' embu' ta' bisa mikir. Masa kita mau berpikir yang ke depan? Manyarè la. Hei, arih nafsaka minat tadbir. Sènga' empèyan, pa istirahat pèkkèr, jhâ' malolo kèr-mèkkèr, ini bâdâ Allah sè mèkkèr, bâdâ Allah sè ngator. Mudabbirus samawati wal ardi, itu Allah. Ghulâ bân sampèyan ini mudabbir, mudabbar. Allah sè mudabbir, rèng mombol panèka sè mudabbar. Allah sè ngator, rèng mombol nè sè èator. Jadi itu lagi, jhâ' tor-ngator Allah. Bener? Jadi, ghulâ bân sampèyan ini diatur oleh Allah, harus pasrah kepada Allah. Mudabbir Allah. Napa ghulâ bân sampèyan noro' tor-ngator, ya, sampè' mangkèn ta' bisa ngator? Kita bisa hanya rencana, betul? Bisa berencana. Endingnya, terakhirnya, itu Allah yang menentukan. Kita ndak tahu. Makanya kita hanya derma pun beda usaha. Lah, usaha. Penentuan dari Allah. Tuh, mon jhân sè nyarè jhudhu, terro nyarè ka Jember, nyarè ka Ambulu, nyarè ka Lumajang, nyarè ka Pasuruan. Ah, ollè diadâ'na roma. Lagi kan? Nyarè diadâ'na roma. Bâdâ bâ ngoca', "Yâ, ko' ta' kabin bân rèng Jhâbâ, ko' ta' tobâ ta' Jhâbâ." Akabin bân rèng Madhurâ, "Ambu, ollè mattowa rèng Solo. Binè rèng Solo." Padâ ta' bisa ngator. Wong ghulâ jhâ' ngasal, jhâ' rèng ghulâ lahèr è Jatisari. Rajâ bâdâ è Paiton. Apa ngalto ka Makassar? Dhâddhi ghulâ nèka Jember ta' apal, tempon. Jhâ' ghulâ dâri sè bâdâ è Jember kellas sèttong sampè' kellas ennem SD. Marè sanèka nèka Paiton. Dâri taon 87 sampè' 97. 98 mangkat ka Madhurâ. Bâdâ dhâddhi. Pas cè' pernah nè, yâ, rèng èberri' kanca. Kancana bâk pèlak. Cara menerima bola, ro. Yâ, nah, itu terus. Mangkana ghulâ bân sampèyan ndak bisa. Nga' ghulâ mangkèn panèka. Nga' ghi' buru dâpa' ka kantor. Siapa yang menentukan? Wong Allah. Kita ndak bisa. Kèng ghun lemah, karena noro' sepeda motor. Ta' tao jhâ' dâ' emma. Jhâ' èbâdâ emma. Terus penting lè, Pak, ka kantor. Perrèng malolo. Wah, rammè gara-gara ilmu. Tèngghi. Gara-gara pangajiân rammè. Apa mon lem samalem, è dimma sè pas tèra kadhârâ? Mon ta' kèng ngakan ca' bân berrit. Apa berhubung nèka ollè pangajiân? Banjari bâdâ. Rowa, mellèyan apa enggak? Es bâdâ. Awal jual main-mainan bâdâ. Wah, bâdâ bâli. Kor la kenceng sè andi' pèssè. Jhâ' kala jadi majâr. Bânnya' maca sholawat. Èngghi? Berarti aparfuman. Sella kalambhi la bersè aparfuman. Ètarèma maghi bân sèra, bhâi. Kèng sè terakhir, jhâ' ghun akalambhi malolo. Jhâ' ghun pabersè malolo kalambhina. Jhâ' ghun ro'om malolo kalambhina. Dâri ma? Harus ada aksi. Bisa memberikan manfaat kepada orang lain. Apa? Yang ketiga adalah kasratus sadaqah fi sirri wal ijhar. Pabânnya' asadhâka è dâlem kabâdâ'ân ghânèka tek-ngètek maupun paddhâng. Papaddhâng sadhâka, ndak masalah. Setuju kaulâ. Setuju. Mellè bisa ètèro bân orèng. Pangoca' kan ta' ikhlas, yâ. Rumah kan ta' ikhlas, yâ. Ikhlas ghânèka kasokanna Allah. Sè onèng ghun Torè lalakon, ta' osa bahas. Jhâ' rèng ikhlas, ikhlas, ta' ikhlas. Ngoca' ikhlas berarti perpan ta' ikhlas. Dhâpon Sayyidatina Aisyah, abdhina terro mator ka'dinto. Napa? Sèra orèng bhâghus. Yâ, mon perpan nganggep jhâ' abâ'na ta' bhâghus, la bhâghus. Yâ, mon bâdâ orèng mah ngoca', "Bhunten, kaulâ ikhlas." Perpan ta' ikhlas, bro. Sampèyan mon asadhâka ka masjid kanto panèka. La bâdâ anu, pembangunan, la tolès. 2 juta. Dâri kaulâ, Ji Mustafa. Ollè yu maghi, Ji. Oh, maghi rammè. Ji Mustafa 2 juta. Sè ta' ikhlas, Ji. La toro' jhâ' pèssèna kaulâ. Sè ta' ikhlas kan kaulâ kèya sè rogi. Ikhlas kèya mara ollè panyang kaulâ nèmpon. La toro' baca. Jhâ' maghi tolès hamba Allah, pagghun yu maghi kèya. Dâri hamba Allah nèka 2 juta, atolè, arongko'. Bagi. Bagi bol. Nantè sè ikhlas 1000 ghâruwa. Bilâ sè marè? Din, makè ta' ikhlas kor 2 juta, Ka'. Lè bisa madâteng bâta. Ta' bhender? Bhender? Enga' kaulâ nèka pidato ca'na orèng, ta' ikhlas, ta' ikhlas. Iyâ, dhâddhi. Ma' embiyan sè ngurus kaulâ. Orèng nèka kèyaè mon ikhlas, ta' osa atabisi. Iyâ, mayu adhârâ. Memang ngoca', "Oh, berarti embiyan nè memperkaya diri." Ghulâ sè jhâ' rèya nèng compo' santrè 1500. 1500. Dhâddhi ghulâ bân arè 3000 jhâ' rèya santrè. Mon ta' padâ, panadhi monèng. Mon ta' padâ nèng compo' embiyan lagghu, lagghu. Palagguin, èkasep, ampon antri, nakana saja. Aja. Èngghi. Mangkana, ta' osa bhâk-nebbhâghân orèng. Shahibud dar adra bima fiha. Sè andi' roma sè lebbi tao èssèna roma. Jhâ' bâk-nebbhâghân romana orèng. Ta' lèsep. Bânnya' orèng nèng ra ghun, dhâng-kadhâng ra bâk-nebbhâghân roma è lowar, ta' tao èssèna. Betul? Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' ollè tinilitiyân orèng. Jhâ' dhâddhiyân jasus. Jhâ' dhâddhiyân intel. Mon intel ghâruwa para rabu, maaf, ghâruwa jhâ' tugas dhâri kepolisian. Tapè mon kaulâ bân sampèyan bânnè intel. Tapè kaulâ bân sampèyan harus lebih sibuk memikirkan aib kita sendiri daripada aib orang lain. Kèng mon dhulâ abâ' nèka mèkkèr aib abâ' dhibi', sampè' dhulâ sibuk aib abâ' dhibi', dhulâ kaloppaè aib orèng. Iyâ, mon nyarè salana orèng. Empèyan ghân ngabâs bhâi satengnga jhâm lè temmo napa salana. Bhender? Empèyan, coba, YouTuber, ollè berapa menit? 41. Berapa, Nak? 41. 41. Empèyan ghân 41 mennit bhâi molaè ghellâ' mon lè temmo salana ghulâ. Cettok, boleh. Apa ghunana Kè Musleh nyambi surban, mon ghunana sapa dhi? Salah. Yâ, ra bisa di surban, yâ, engko'. Sè mellè engko'. Bisa bâdâ naik, apa kan engko'? Terus ini. Mungkin jadi sare-sare, nah. Yâ, mon orèng panèka pajhât èdhâsarè kèng lakar bâji' dâlem atèna. Sè èkabâji'in sampèyan makè alako bhâghus, padâ jhubâ', Ka'. Betul? Wa ainus sukhti tubdil masawiya. Pandangan orang benci itu pasti akan menampakkan kejelekan orang yang dipandang. Padâ bân orèng nangghâ' parkabinan, pandhengnga tatangghâ sè bâji' ghâruwa salaman. Yâ, parajâ makabin, èpasèpa'. Padahal kan pèssèna dhibi'. Ta' ollè ngèco', ta' ollè ngènjhâm. Ngènjhâm yâ majâr. Betul? Aku adhi mapan, terro mapan, mapan. Wo, ta' karè. Iyâ, mon jhâjhâ mon. Salah. Di budina pas ta' patè jhâng-onjhâng, nè'-kènè' onjhângnga. Pangoca', engko' rè dhu pokona. Mè' pas ta' èonjhâng. Salah. Bhender? Nah. Onjhângan dhing-seddhing, pangoca'. Oh, mon jhâjhân dhâ-kadhâ rèya maghi pakalowar. Jhâjhân mapan. Onjhângan la dhing-seddhing. Acara la ta' patè rajâ, la biyasa. Sè akabin nilai. Mon ghun padâ celleng dâ' iyâ. Coma nyarè kajhâunan. Nyarè yombul bânnya'. Adâlâ ngolat kalowar. Bhender, bhender, bhender. Kèng ta' langkong. Embiyan la kodhu asoro siap. Karena bilân bâdâ orèng acabis ka kèyaè, "Kèyaè, abdhina ta' èpanyaman neng-enneng bân tatangghâ. Abdhina ta' pernah èkennengngan samangkèn. Abdhina terro nyarè kennengngan, kèyaè, sè tatangghâ ta' patè bânnya' bânta." Bâdâ. Èterraghi ka kobhurân. Ya, neng dinna', abângon dinna', ya. Tatangghâ dinna' rè adâ' sèttonganna bânta. Adâ', adâ'. Di neng dinna', bân makè paha bengkang. Adâ' bebas dinna'. Palèng bân ghun sanggup tokang lepet. Aduh, males. Ma' modi aghellâ' bân. Dhâddhi bân è dinna' jârèya. La neng dinna' pasèpa. Bân soghi ta' kèra bâdâ rèng arasana. Bân ta' andi' ta' kèra bâdâ rèng arasana. Bân ta' kèra pernah èonjhâng mantan dinna' jâ. Adâ', adâ' parlo. Ta' kèra lowang bherrâs bânnya'. Kecuali kèng bân bâ' nangghâ'â, bâ'ân sè matè, buru. Berarti, pajhât. Sè bisa marammè itu karena memang kita berbeda. Hei, kita itu jangan pernah antipati terhadap perbedaan, karena kita ada itu memang karena kita berbeda. Betul? Kita kalau antipati terhadap perbedaan, apa kita tidak mengakui bahwa kita ada sebab perbedaan? Nèka mon pas lakè' kabbhi rèya. Dhâddhi apa? Dhâddhi ghâlâta. Binè' kabbhi. Dhâddhi apa? Ibu dâ' remma. Ya, gara-gara berbeda lakè' binè'. Arèya. Ngremmet, Pak. Kojok rammè. Jadi kita jangan pernah antipati terhadap perbedaan. Karena kita ada sebab perbedaan. Bu serro, ah. Mon keterangan kadhâ' rèya ta' ngèjhâr, ya. Woi, malah, malah. Dandul Mawi. Arè olèn kat sepakat. Wan. Ajan sè wa-towa, apa jân Kè Muslim. Ghi' ta' tèdung, yu. Enten, ghi, terro. Ya, ghulâ jhânjhi sajhâm, Pak Ambu. Boh, ko' andi' acara aku ghulâ, ko'. Sampang ngebbher, ya. Ko' ghi' ta' andi' èlmo, nabi. Ajhâr kita marè. Dhâddhi, ghulâ ko' mon la sèpa' tao ngebbher, makè ennem samalem, ayo. Ta' osa pa-pawai deh, ya, ro, jangan gitu. Kamu lupa. Kan dia ajar lagi. Insyaallah, mah. Bisa èlang. Ini kok ta' boleh-boleh. Halo, Bu. Aduh, ya Allah. Ma' lembur. Lembur kaulâ neng kantor, ghep-pangaghep. Kok jhâ' kok reko' kaulâ ngaghâlâ rowa. Kesel tè bi' kopi. Bang. Para rabu. Sè terakhir kaulâ bâdâ sè matorraghi kok kabbhi, Mas. Empèyan bi' kaulâ du'aaghi. Dhâr dhâddhi orèng ontong kabbhi. Amin. Dhâr dhâddhi orèng bhunga kabbhi. Amin. Dhâddhi orèng sè tekka hajhât. Amin. Anapa kaulâ ma' mator nganèka? Sanèka, kan? Lanjhâng omor penting, sehat penting. Kè mon ta' andi' apa posang iyâ. Apa sala, deh, sala. Malah pola. Bilang aja. Makè iman terancam mon ta' andi' apa. Bâ, masih ini lagi. Bâ, mèyan ta' ngèdhing kabhâr jhâ' kadal faqru ayyakuna kufran. Bahwa kefakiran itu mon rasa ghâllu, ghuru bisa dhâddhi kafir niku. Anapa? Apa orèng-orèng mon jhâ' fakir, iman ta' patè kowat, pas bâdâ rèng aberri' pèssè, apinda makè aghâma jhâ' lawan. Bhender? Ghulâ ta', maaf, ghulâ ta' adhâr-bhendhârraghi rèng ngèco'. Ta' adhâr-bhendhârraghi, sala ghulâ. Haram ghulâ ngèco'. Kèng dhâng-kadhâng mon kapèpèt. Ghânèka kapèpèt dhâng-kadhâng ghânèka. Binè ngaranyam, lho. Bhender. Mangkana ghulâ du'ana nèka kanto mellè aman. Dhâddhi mon è kanto panèka orèng la lancar rejhekkèna kabbhi, aman kabâdâ'ân. Hah? Panjhennengngan. Èngghi, kan? Nèka mon lancar rejekkèna, ghâmpang rejekkèna, pas sampèyan bâlânjhâ neggu', aman kabâdâ. Betul? Langkah satu-satunya begitu. Mangkèn buka lapangan pekerjaan baru kan, dhâddhiyâ pegawai. Bujâ' sogo'na rajâ'ân bân bâjârna. Bhender? Sè terro dhâddhi harus sekian, betul? Bâjârna sekian. Boh, ta' cokop, yâ. Usaha nanti sekian tahun sè abâliyâ bhender. Bârâmma? Sekali lagi, mandhâr bân Allah èparèngana rejekkè sè halal, sè barokah, sè bânnya'. Tèngghâl makè ta' ngoca' buka, tèngghâl. Enga' nèka para rabu. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan, ta' langkong, ghi. Kaulâ mator terutama ka lè'-alè' dân ngodâdhân. Buwâng gengsi. Gengsi ro buwâng, lakona apa bhâi terros sè pentèng, ha? Kaulâ nèka bânnè pas langsung apidato nganèka, lho. Betul. Allah. Alako-lakan, oh, nompa' sepeda KZR. Bân binè. Atong-tong è kantor nèngalè dus. Alako-lakan. Ajhuwâl jhâjhân sè ghân 1.500, ajhuwâl ka na'-kana' madrasah. Ijâ Nabi Muhammad mowa nembi, Ka'. Betul? "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'il ghanam." Hadis gini, ya. Allah itu tidak pernah mengutus nabi kecuali mowa nembi. Dhâddhi nabi, lho. Manusia paling mulia. Ada sè molja'an tèmbhâng Nabi Muhammad. Mowa nembi kita masa gengsi. Mayu mon tèdung, kan? Apa gegen, bro? Ya. Todus Kè Muslim mon nèng dhisa dhibi', mangkat kalowar. Alako ka Madhurâ ka kamma. Sè ta' peddhâng kabâlâ tatangghâna. Lako. Todus-todus. Bânnè ghuna wirid malolo bâbâ nèka berlaku. Ayo, Jo. Laku, Jo. Apa polè can kaulâ kalakowan nèka nèng è Jhâbâ panèka, di luar Madhurâ nèka, can kaulâ lebbi terbuka lebar. Kenapa? Tana panèka subur. Apa sè ngakoni Madhurâ nèka tanana sè la bâto, aèng korang. Kèng Madhurâ nèka kèng mennang barokah, Ka'. Mennang barokah èsto nèka. Mennang barokah. Bujâ tamanna palèng ghun salokè, mon salokè. Kèng mennang barokah. Mon nèng kanto nèng aèng ajhâlân, irigasi nyaman. Pas terros tombu-tombu kabbhi. La enga' compo' ghulâ sè onèng dâpa' ka compo'. È ta' mennang apa, kassa'? Jhâ' rambutan ta' odi'. Ghulâ pernah namen pao, ora, apa, tulung ikan-ikan, tabu, para èsalamet bân ghulâ ghulâ. Adâ tandus compo' ngene. Ghun ghi' namen sèttong ngene, abuwâ tello' dhi ghulâ. Lah, jadi sè subur, Bu. Bisa gua tahu mentang, nah, dia. Penyampe, waladun, barang tombu, kan berarti mentang, nah. Bibitnya, Sir, sasongko'an. Sadar nggak, Mak? Aduh. Nisa'ukum hartsul lakum fa'tu hartsakum anna syi'tum. Bisa ku ban suremban nih, bisa ku dak dalil. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbi, walladzi khabutha la yakhruju illa nakida. Tana sè mau subur bakal tombu tombuan-tombuan sè subur jhughân kalabân idin Allah. Sè ta' subur, kerrèng. Sè subur tombu, sè kerrèng. Aduh, bibit ya. Ya. Jagung bisi dua. Wis lah. Paham? Paham? Empiyan nèka kan, jhâ' sè gengsi. Sabâ wa' nalakonè tamennè. Bâktona bhâjâng, abhâjâng. Barokah, barokah. Kor jhâ', Pak. Andi' cita-cita, oh, mellèya mobil, mangkabâr. Lah, tèngghi ghâllu. Mayu mangkat ka Malaysia. Sapa ngoca' jual ghentar? Jual ghentar. Jual ghentar. Ghâbây pakan sapa? Oh, mano'. Mano' rèya. Ya Allah, wale yo kere kana. Ampon, pokol 11. Ollè sajjhâm, kan? Kurang 3 menit. Sudah. Iya, sudah. Ta' ada apa-apa, jam apa nih, Bang, jadi? Nah, 2 jam bâri'. Boleh, Bang, ini aku dina. Sè ghu ta' tako' kereng-pereng deh. Kenning berit sapa sè nambhâ nengko'? Nah, Bang, aku mau pulang, yuk. Bang. Dur sehat kabbhi nè. Lanjhâng omor. Amin. Du'a èngghi, Kè. Sip. Empiyan bânnè MC. Wa MC-na nyoro. Wah, ayo du'a. Sukunya dipelkut. Ya, masa wah amin sambi cukur-ngucur. Teteret pun malaikat loh. Dipelkut dong gua. Iya, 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 iya. Mak toro ongko. Padahal gue disinggung. Berarti mancing kok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka bi nuri wajhillahil 'azim, alladzi mala'a arkana 'arsyillahil 'azim, wa qamat bihi 'awalimullahil 'azim, an tusalliya 'ala maulana Muhammadin dzil qadril 'azim, wa 'ala ali nabiyillahil 'azim, bi qadri 'azamati dzatillahil 'azim, fi kulli lamhatin wa nafasin 'adada ma fi 'ilmillahil 'azim, shalatan daimatan bi dawamillahil 'azim, ta'ziman li haqqika ya maulana ya Muhammad, ya dzal khuluqil 'azim, wa sallim 'alaihi wa 'ala alihi mitsla dzalik, wajma' bainana wa bainahu kama jama'ta bainar ruhi wan nafsi, zahiran wa batinan, yaqzatan wa manaman, waj'alhu ya Rabb ruhan li dzatina min jami'il wujuh fid dunya qablal akhirati ya 'azim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa 'alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, la tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sopir ghulâ, olokaghi, Ka'. Sopir bân sè noro' aja, bân kaka', olokaghi malè. Malè noro' ghulâ ramah tamah. Kan èbèrri' neng akan, ya. Malè noro'. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.